Hk'a hk'a yaw le paˍ. Yaꞈ shaˉ awˬ, ทุเรียน cehˬ ti chehˇ ve mehˍ le, ทุเรียน cehˬ ti ve. Jeꞈ chiˇ hpoˆ ve. Awˬ paˇ ceh leh ngaˬ yaˇ hk'e jaˇ. Awˬ ha htawnˍ paˍ yaˇ paˍ Daˍviˆ. ทุเรียน cehˬ ti ve le, awˬ ceh awˬ ceh ti ti piˇ ve ceˇ. Awˬ ceh awˬ ceh g'a ti ti ve ceˇ le, mawˇ ทุเรียน cehˬ htawꞈ e mawˇ paˇ. Hk'a te hpehꞈ nehˬ ทุเรียน cehˬ. Heˍ, chaw paˇ nyi ทุเรียน cehˬ e. Nyi le ทุเรียน cehˬ mawˇ nawˬ paˇ hk'a htawꞈ nawˬ paˇ. Awˬ k'oˍ mehˆ faˆ kaꞈ htawꞈ e hkui sheh tiˉ htawꞈ ve nawˬ. Le, ทุเรียน cehˬ ti chehˇ ve. Hk'aˬ g'a te te k'oˆ maˍ cawˇ k'o. Jaˇ. Naˬ oˉ te maˇ g'a. ทุเรียน cehˬ te ve. Awˬ ceh awˬ ceh te a leh ti teˇ caꞈ k'awꞈ te nyi ve le. Oˇ hk'e te k'o chi awˬ hk'e teˇ nyi k'o teˇ cehˬ suh kaꞈ teˇ cehˬ maˇ suh ceˇ le. Jeꞈ kaꞈ hk'e a te tsuhˇ keu ve ทุเรียน cehˬ ti ve. Jeꞈ daꞈ ve tsuhˇ keu piˇ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ. Hkui jaˇ mehˍ ทุเรียน g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o. Yawˇ chi awˬ miˬ k'oˍ maˇ k'aˍ le ทุเรียน chi awˬ hk'oˆ ceh teh ve le. Hk'e k'o, teˇ cawˬ hawˉ nehˬ leh, nehˬ leh a ciˉ mvuh lehˬ g'a te piˇ ve le, a ma te le k'oˆ k'o, mvuh lehˬ maˇ te piˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve le. G'a beh nyi leh teˇ pawˆ lehˬ, hk'e te leh, awˬ hkuˆ ehˉ g'a te piˇ ve le. Hk'e te hk'a bon na paˇ e jiꞈ chi g'a beh nyi loˬ le, hk'e g'a te g'a beh ve le. ทุเรียน cehˬ ti ve a. ทุเรียน te k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aw taˇ beh k'oˆ lo le, chaw tcuhˉ peuˬ, tcuhˉ peuˬ taˇ beh k'oˆ ceˇ. Yawˇ awˬ g'uiˬ ehˉ tawˆ g'a tawˆ tcuh ceˇ mehˍ le, awˬ g'uiˬ ehˉ chi mvuhˇ cha g'a k'awꞈ tcuh ceˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ g'uiˬ ehˉ chi le. Te maˇ teꞈ la ve ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ k'o le cawˬ awˬ g'uiˬ ehˉ. Awˬ g'uiˬ ehˉ beh k'o naˉ hk'e te leh awˬ hk'oˆ ceh g'a chehˇ tcuh ve naˉ. Teˇ cehˬ g'a oˬ le. K'o paˇ teˇ cehˬ k'awꞈ k'ai loˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Hkui jaˇ mehˍ ทุเรียน cehˬ ti ve. Hk'a te htaꞈ ngaˬ yaˇ k'o, awˬ e jeꞈ ca k'awꞈ chehˇ shaˍ. Jeꞈ g'a tsuhˇ keu ve le. Jeꞈ maˇ daꞈ leh hk'a dehꞈ. Jeꞈ g'a tsuhˇ heh leh, oˇ lawˬ k'aˉ peuˬ ve k'o, jeꞈ daꞈ leh lehˉ le. Te le ทุเรียน ti, ทุเรียน ti ve jeꞈ tsuhˇ keu ve hui jaˇ mehˍ. Oˇ yaꞈ htaꞈ k'oˆ nawˬ lo jeꞈ teˇ taˇ htawꞈ. ไม่น่าสนใจตอนไหน Hui jaˇ, hui jaˇ mehˍ. Laˇ hui yaˇ gaˇ laˇ mehˍ. ทุเรียน suhˍ g'a leh a laˇ k'o lehˬ, maˇ jaˇ ve naˉ. Teˇ hkui taˍ kawˍ chehˇ heꞈ ve. Paˇ jeꞈ luˬ jaˇ heꞈ lo nyi. Luˬ jaˇ. Oˇ, yaˇ paˍ puiˉ chi jaˇ lo nyi. Oˇ, naˆ tsuhˇ bawˆ haˉ hoˆ heꞈ ngaˬ yaˇ piˇ k'o. Teˇ pawˆ lehˬ le ทุเรียน cehˬ ti peuˬ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ tcuhˉ k'o yoˬ va nyi. Teˇ ceh teˇ ceh te te piˇ ve ceˇ le. ทุเรียน te ve le yaꞈ shaˉ le. Hk'aˬ nyi ceh te g'a le. Shehˆ pruˆ tiˉ te g'a, awˇ pruˆ tiˉ te g'a heꞈ lo. Haˉ k'awꞈ hoˆ lo yaˇ paˍ.